Good evening, my dear student. Ngasidi ako'y paragi suba paragi mamingna taptagi wari ko. Taptagi wari si ngasi ako'y nagsuboy na video sida ako'y imin na si para si ako'y nahawdringay mamangda ay na ako'y napamda para si paramda samla pa wahay karadang tamgay madudi ako'y po na angang wiringayda hawduso angang wiri ko ando ako'y angang wiringayda hawna taptagi wari si anam mana tanaram laganin ay natasay taso tanaram laganin ko ato amuhan na nahuna na nasi class da mo parawin nung tamsi taseng na harabada tapta hay basi ako'y sa sunati kay sunati tapta hay ba jiba amatalayti tawad-tawad mahag siya ako'y na makimong mataw adigi top pa may character hay te adubo ne asida ako'y na bham na sajan ba character mo ako'y na wari sila tapta hay raga law ang mataw kuram na angang magkaplam ba du aki ba sa uche kaya hay rabusu kapal lepag draba matam na ako'y na bham na sajan ba tapta ko ba ako'y bham na sajan ba tapta ko ba character ama hay tere panba matam na ngang do kangaw da na lepki sumay tawda na matang ako'y kay handigi huran ba na chingba matang yauri ko ado para si paminaraga matang manaw na ina kaminarasi adi para si nainarasi ko kay jaw ama ngasidi sagol ama tachage haiduna inak kunba amagi sagol sangda ahingda changlai kay aduna sagol sangda hek changlakpa tanja aduna imong adugi angang ama kanna kaplami to wari si sumay to buni kay jaw magkak nongma mahagsi yamna numitu mahagsi sagol ama yamna chaning man kreduna ina kara kunba amagi mayumda mahagsi hek changlakpa jani aduda mana kari thengnay kay aduna hek sagol sanda hek changlakpa da tanja aduda angang ama haitere imong dugi angang adu hek kablakpa angang mamana angang adu pokataga themlame ko angang du mama du na hek pokalaga kappatok na ba themlame tumo ako'y nagkapa matamda angang singsi ako'y si ima baba na thema matamda hayraga themi ko at may tawdo na angang du sumama na themlame asum na hanna thembada angang adu kappa tokide to mama na angang adu hanjan themlam phawda angang du maki kappa du kap lepkide adudagidi mama aduna ko angang kappa lepalak kappa tolak tabadagidi mama aduna kay dawrai yang siko kay lain hey tutu kay lae ko mama na angang du kappa lepalak padag lep tabadagidi mama na kay lae han mangon kihalame tumo haina amuk themlame kay aduna hi aibu uramale haiduna sagol marumda laishinduna laikre ko tawrisi kari asaigi mama adudi khangbanate ko kailai habdu adubu hek tan chanaru bahai tare tan chanaru mama duna kailai tumu haiba matamda kaiduna kari khale mahakpu asaigi yumbudugi nupiduna ukramale na mahak masa matanda chingnirami angang adu kapatok dre mama adu upay leitre angang du hujusu kapaleptre kay gimaming palabusu angang du kidre toktre ko hay angang akapa phai haiba tapta haibadu lae hai changasi ko adigidi kedore mama na laurai hay angang akapa angang phaba tapta haibadu lae imungda changlasi hairaga imungda prap hek changsinki sida koina wahai ama thengnai prap haibadi karino thuna ko haibadi thuna imungda sasat changgibada
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯈꯪꯇꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯞꯇꯥ ꯄꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯞꯇꯦ ꯑꯗꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯞꯇꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯞꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯦ ꯀꯣ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯇꯦ ꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯀꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯟꯕꯅꯣ ꯀꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯀꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯞꯇꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯀꯣ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯨ ꯃꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯃꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩꯀꯣ ꯃꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯁꯤ ꯁꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁ꯭ꯀꯤꯟꯗ ꯌꯥꯎꯏꯗꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯇꯞꯇꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯤꯃꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯔꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯊꯪ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯥꯞ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯏ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯏ ꯀꯣ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯌꯥꯆꯟ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯔꯖꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯆꯟ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯆꯜꯁꯤ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯔꯖꯤ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯔꯖꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯇꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯞꯇꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯇꯥꯅ ꯀꯩꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯀꯨꯗ꯭ꯔꯨꯛ ꯊꯣꯛꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦꯕ
matwai hingnaba aduna sagol saduna mahaksu kedoba kudruk chelai nong ngan phum tawrakle nongse ngan phum adi khoigi khara su ngan thoraklaba amamba hingdo loikre hojik khajik ngan thorlaklai numit ki manganda huran baduna manu tunglibadu kaini haina khanglaklai adegidi numit ki mangan ngan badagidi magna tunglibadu sagol nate kaini haiduna mana khangki pakatpana loire mahaksu pakalini ko mahakti sagolni haibagi bhabda thorakpani adubu kaini khanbadagi mahaksu pakatpana masasu thak nikhre hojik tawrisi kaino kaisu taptabu kiba tapta haibadi huran basu kaibu kiba tarsi makhamuk hi aina tunglibasidi kainina mana aibu soidana chakiba tare karamna nanthoksiba to huran bisisu kai khalakle hojikti kaini khanglakpadagidi karigumba kaiduna mahakpu khangkiba taragadi mahaksu soidana chakragani khanduna nanthoknaba upai thiraklami khara chalaga huran baduna lambigi nakanda ukrong ahoba ama leiba ure ukrong adi kare hamba ugi ahoba uda khoi ahoba makul jawba adubu khoine kai kawi ukrong kawi ukrong ahoba adugi mapada phal chongtharaga huran badu ukrong aduda changthokre amni mahaksu masa kanjanabaidama ukrong aduda chongtharaga mahaksu changaga lotkhre kaidusu taptana aibu thadokpire khanduna harauna hanna fawa yenglamdana paiduna chalagle asake kaidusu kaidoba taptana mahakpu thadokpire laibak phare khanduna mahaksu kaidoba hanna fawa yenglamdana mahakse kanna mathwai hingdana chalaklam kai aduna asum chalakpada lambida lamhui ama thengnare lamhui adi khangi ko english ta haragana fox haibalo mana sum chalakpada lambida lamhui sisu muk thengnare lamhui ni ko lamhui nam hare athauba ifing phingnan chelak libasibu karigino lamhui na hange kanada kaida karigino athauba nangna ifing phingna habdi karino pakhatna ko chelibdu karigino adigi demu kaidore kaina pakhum prekle chelambadu leplaga masing sai kan chelamdu leple aduga mamuk pakhum pre kamaina hai lamhui asomda chetkhinu tapta lehobuni ngasai makai mana ithakta tungduna aibu thaurakpani mana thadok pirakpadagi ai hinghobuni ko sakai na kare hai lamhuida ngasai gi tapta na chongthoba habidi huran bana chongthoba mai kari adomda chattana ba mangon hai aduga mahak pusu tapta na kanbirakle haiduna lamhuida tamlami lamhui tapta haibidudi aidi masak khangdri masak khangning-khreda amukta yengu khisiba ko amuk lamhuisna kari hai kaida tapta dudi mak ting fu ujadri aduna amukka hanna yengminarusi haina kai dharame kai lamhui haiba apangba nathwai mangningbra ko kaina kari hari he lamhui apangba nang siningbra nathwai mangningbra di kari haiba nang siningbra hai adai dem lamhuina kari khumlai hera thauba mana phaga dagum tauraga kan hek chalakshi kedoge ko adegi lamhuina kari haire athauba man hek phaga dubu uragana khoyani dum hek chalakshi kaina mu kari haire phare yenglurasi adubu nanga aiga khwangda thaurina punchinnarasi ko kari haire yengbadu yanare mawani do aduga kari haire kaina lamhuida adubu khwangdo amaga magi khwangsida thauri ma punchi haire yanare horel taptana talaklaga ibani gi marakta lamjel yangba duna adum chingkhiduna punanaba habidi amana lamjel yangagadi khwangda pulagadi kanagumba amana sotaragasu amana dum chelaga chakhidoineba maramasina asumna thauri amagi matona makhwangna punchinaraga tapta yengba lakle ko makhwangda thauri mam pulle duga makhoini sekedawi tapta haibadu kanano kamai tawno haibadu yengba laklame khara chalaga kaina tu adagi ukrong asida lehobani swaida leplasi lamhui animak leplaga
ukrong lomda yengduna leire ko khara chalaga ngasai gi mana chongtong mapam ukrong adwaina leplaga amuk leire huranba dusu kaidubu kadai yau khrigadage yenge haina ukrong dagi mangak thangat tuna hek yenglaki ko tanjadu da kaiduba sai huranba dusu kaidu kibanina kaidu kadai yau khrabajano haiduna yengen makok hek thingkalakpa lamuhi dudi udri kaiduna huranba dubu hana ure ko kaiduna kaidai ngasai gi huranba haibadi kaidu bhabti huranba taptani haina khalibani ko kaiduna nu thokre lamuhi dudi uhodre na kaiduna ha tapta thorakle lamhui chelasi haina lauram laga handuna chenkre ko hek ubaga masu pakhan manduna tapta thorakle chelasi haraga amuk yang chenkre lamhui adudi kaigumna chenba ngambadi natabanina thaurina chenduna pure ko sai kaiduna kanna chenbada lamhui du thauri du makhwangna kiba maramna chenthure khara chelaga lamhui du makhwang tatuna sire ko khara khajik chelaga saigi lamhui du makhwang du tatle aduga maksi sire habidi pathwai mang khangbra do lamhui arembada nothwai mangduna toklendo hairaga kaina lamhui adu chathoki saigi kaina muk lamhui du da apang lamhui kamdawi nothwai du manglendo hairaga saigi kai adu chathoki huran badusu ukrong dagi thoraklaga mayum yaunaba chenki ko adagi demo somdana kedawi huran badusu ukrong dagi tholaklaga mayum yaunaba kanna chenki patusum toduna ngasigi wari si thaptagi wari si akoi tang swaida lore ko aduga wari si loishandringagi mangoinana aina nakoida haigedabudi khoigi ngasai parasida koina nahangi thingnadaba aruba wahi kharasu adumak yawi hairiba wahi sing adu ay amuka hana nakoina sandokna take munna tasiko kaijau haibidi kari kai achauba ko achauba kaisi koina kai kawi kaijau paiduna chelakle habiga thadi paibagumna yangna chelakle paiduna haibidi koi paibasidi khangidana nuksida paibasi yamna yangi ko na paibagumna yangna chelmasi koina paiduna chelakle ko mangak thingatuna haibidi kari mangak to thangalaga yenglakpa kariguma potsaga mandagi mangak to khara khajik wangkhatlaga thangalaga yenglakpa tapta bhamna saba maming ama sai ini so haigibadu tapta haibidi karino koina bhamna saba maming ama neba ru tancharu badagi sagi tapta haibisi kaino huran badu oiki ko warisi gi matungina de angang sumbada siznaba konto angang khoi sumbada sinaba konto ni masina tu adagi asi haina thinduna takpada siznaba wahi tu haibidi koina khoi maitai londa karuma potsagama khajiktang lamna leiragadi khoi khudom mina natragna khuna thinduna tu hairaga siznaba wahini prap thabak thuna tawbada siznaba prap haibidi thabak si thuna tawba matu khyau chungba kibidagi matu khanghaudana chungba ko kiradi khoigi usagi khoigi sam haitare usada hoba sam singsi khanghaudana chungi ko adugu koina matu khyau chungba harakani tap paiba thuna paiba frang hek kan thokpa thuna kan kauthokpa nungsa sor thabe honba haibadi koina sanaruraba matung da khoigi natragana chelubagi matung da sorse koina kedoba thuna honbado koina sor thabe honba ko kudruk khoigi sagolna chenbada thokhanba makhol dubu koina kai kawi kudruk nganphung numit thorakpagi mangal khara ngantoklakpa haibadi numit toklamdaigi ahinggi matamsu losilakpa ayuk oramdaigi matamdo koina kai kawi nong nganphung kawi yachal sagolgi yathak yakhagi marakta punba yotki mari makalama khurji sagol thaubuda nungainaba sinaba thauri
ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯎꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯎꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯞꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ